¿Quién usó la lavadora? Esa fui yo. Estaba observando el lavado y me doy cuenta de que mezcló las prendas negras con las blancas. Es mi primera vez lavando ropa, así que desconozco el proceso. ¿Y qué hice mal? Que si mezclas colores se arruinan las prendas. Oh, así como tu rostro está arruinado. Ahora se burla de mi rostro. ¿Se habrá visto en el espejo? Solo agradece que lavé tus tangas. ¡Wow! ¿Que te agradezca? Primero copiaste mi boda y ahora mi ropa está arruinada. ¿Ahora está acusándome de copiar su boda? ¿A qué viene ese comentario?